Let me make a truly controversial statement. I know that I know that I know that I'm called to be president. I don't know when. I don't know how. Aya ndi maambiwa a muhaṱuli muhulwane wa kale Vho Mogoeng Mogoeng kha ḽa uri vho lugela naa u nga vha muphuresidennde wa ḽino shango a ḓaho. Avha muhaṱuli muhulwane wa kale vha khou ṋewa thikhedzo u bva kha vha zwigwada zwa vhurereli vhane vha vha nga fhasi ha tshiimiswa tshi ḓivhidzaho All African Alliance Movement. Tshiimiswa itshi a tshi athu ḓiṅwalisa sa ḽihoro ḽa poḽotiki nahone a tshi ngo ita khumbelo dza u dzhenela khetho sa ḽihoro kana dzangano ḽa poḽotiki. Vho Mogoeng Mogoeng vha ri u ḓidzhenisa kha mbembe iyo a si zwithu zwo leluwaho. I believe running for president is not something to just want to to become. It's a serious responsibility. What are you going to do with the economy like this, with the governance systems in the manner that they are at national, provincial and local government? Vha ri musi tshifhinga tsho swika, vha ḓo vha vhone vhane vha ḓo ḓivhadza fhungo iḽo kha lushaka. Sa muhaṱuli o no yaho maḓuvha na u awela, Vho Mogoeng vho ṋewa malamba a phensheni i ṱoḓaho u ita miḽioni mbili wa dzirannda, ane masheleni ayo a nga vha xelela arali vha ḓidzhenisa kha buḓo ḽa poḽotiki. I will wait for the Lord to speak to me. If he says I've cancelled, you are no longer to be, I would be happy to enjoy my pension. So that's where it is. For the record, I'm not associated with any political structure or any political formation. If I do become, you'll hear it from me, as I said in the meeting. Vho ita na u ṱalusa nga vhushaka havho na muphuresidennde wa kale Vho Jacob Zuma khathihi na wa zwino Phuresidennde Vho Cyril Ramaphosa. I've never been a lackey of President Zuma. I've never hated him and I don't hate him. If he wants to meet me anytime, anywhere, I'll meet him. I've never hated President Ramaphosa. We just never had a relationship. We had our challenges from the time he became deputy president. We had our own differences. There are people that you can relate to, even at work, and those that do. But hate each other, never. Musi shango ḽi tshi ḓo lindela vha tshi yo dzhia tsheo, lushaka lu ḓo ḓivha zwenezwo arali vho ḓifhima u dzhena kha mbambe ya tshidulo tshone tsha nṱhesa kha shango.